Peterson, Keit Poolet. Kuule, teenispunkt tuleb või tuleb ikka? Tuli ära, mäetega. Fotografia. Yeah.
üldse, kui saad sõita ka üldse. Jah, aga nüüd on rõve käikima. Sai Maria. Läheb, läheb, läheb. Võib mind mäletama võibolla. Rõuge. Palun, palun. Oh, nii sõi. Täitsa.
läheb. Tubli. Sillaots! Sind ootasin! Ja siin teed? Kett läks pooleks, samas siin all. Käigu vajas üldse ei tööta. Tegelikult. Mida mina? Mida ootame? Ma ei tea, kus kaugel tee on siin. Seal poole, siin poole. Ma mäletan. Kümme kiltri oli seal. Ma vist tulen ikka sinna poole. Ma arvan. Mida mina? Mis sõbrad on? Läbi muidugi, tagasi juba. Oleks arvanud, et see vesi nii märg on. Pole see aasta ujumas nii kui nii käinud on.
tulemas. Tegi papu mereks või? Noh, Romet, sõida, sõida! Äge! Kui on? Jõuad või? Läs kett katki, ma kunagi tulen järgi. Sõida, sõida! Läks ka! Tossud ära võtma enne, kui mööda tõu. Kurad vanust juba. Muidugi. Kõik kingad ära võtta ju. Vahet pole, aga nii kitas, et vaad nad kõiki puhtaks. Suhtes, et sa ma olen näinud. Hea karasta! Põhi on algi.